Njengela alikho igama. Elinye elingafaniswa njengela. Alikho igama. Alikho igama elinye elingafaniswa njengela. Sithi alikho igama. Igama Liphi elinye esingasinda ngalo? Liphi elinye esingafika ngayo? Liphi elinye elihle njengelakho? Alikho elinye, kuyilo nje kuphela. Liphi elinye eliyisihlangu sethu? Liphi elinye esingafika ngalo? Noma nasempini, libiza igama lakho, igama lakho. Igama lakho, igama lakho, igama lakho, igama lakho, igama lakho, Isihlangu sethu igama lakho, esingafika ngaso. Igama lakho, Igama lakho linamandla, igama. Igama lakho. Let's go. Sinqoba ngalo njalo. Livula iminyango. Lingamandla ethu. Sinqoba ngalo. Siphiliswa ngalo. Sinqoba ngalo. Igama lakho. Igama lakho. Emagameni onke. Emagameni onke. Emagameni onke. Emagameni onke. After me, say, emagameni onke. Emagameni onke. Emagameni onke. Emagameni onke. Maningi amagama emagameni onke. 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 Sithi ngoba ngalo. There's no other name given to men that can be saved. What we're saying is this, that we are standing by this name right here because we are saying that it is our banner, we wave it. That says to the enemy, that says to the weapons formed against you, that says to your heartbreak and your situation, enter at own risk. I am not responsible for your defeat. It is the name of Jesus that is at the front of my war. When I speak the name of Jesus, I cover myself. I don't have to have a sword. The name of Jesus. Athi umbhali, sisihlangu sethu. Singafika ngaso nala sihlaselwa yimpi, nala sihlaselwa yimpi, asesabi. Hey, sibiza igama lakho. Yeah. Sibiza igama lakho. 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 Sithi Jesu, sithi Jesu, hey, Jesu, sithi Jesu, sithi Jesu, esithi igama linemandla, esithi igama lingahluleki, esithi igama limile, sibiza igama lakho. Ngcwele Somandla, siphakamisa ubukhulu bakho, sithi ngcwele, ngcwele Somandla, siphakamisa ubukhulu bakho, sithi ngcwele, oh, sisho sonke ngcwele Somandla, siphakamisa ubukhulu bakho, sithi ngcwele, ngcwele Somandla, siphakamisa.